jumlah warga anundok di lelawek wisata di Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat dina pere panjangjang tahunun anyar di setengahhin sasaatCOI-18 kewilang Nyiroro Battan Sasari Senajang pihak anongkolaken ngalarapkan protokol kasehatan anu rekep pike nyinglar sumebarnaCOVID-18 tapi rea warga anu wegah pakensi dina sa salaat covidI18. pre panjangjang tahunnya ranuana mawa berkahhanu Mandiri piken pihak anu ngokolaken tempat mondok Villa Sarta Gglemping di Laluak wisata Lembang Kabupaten Bandung Barat Kywarikatitenti Isen dinamangsa pertahun anyar ayeuna jumlah wisatawan Anumarondok dieta tempat wisata Kawilang Nyiroro tepika 70% Batan sasari eta hal teh beda jeng Anukapan sawwatera tahun sama Mehna Anu Iilahharnaparinu. pengen liburan akhir tahun di sini karena kalau keluar kota dan yang jauh-jauh kan kayaknya agak ribet ya jadi mending ya udah karena aku orang Bandung jadi staycation aja di Bandung sama keluarga gitu. Sajono itu pihak anu Ngokolaken tempat wisata Puji Fauzian Setia Ngeceskin beda jeng sawatara tahun seacana biasana warga Numa Rondok di atas tempat keesipinu. Pinuh samalah ilaharna wisatawan ge kudungesian daftar tunggu. Tapi Kiwari eta tempat wisata teh kawilang tiisen. Ya, karena pandemi Covid-19 saat ini kita mengalami penurunan. Jadi totalnya kurang lebih 30% saja huniannya hmm. untuk malam tahun baru. Ini biasanya tahun-tahun sebelumnya gimana di sini teh? Tahun sebelumnya biasanya penuh, Mas. Jadi... Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.